Omayi nobambo nkhani pano akuti Dr. Lazarus Chakwera abwera ndi chithumba cha magetsi kuchokera ku dziko la Tanzania. Ndipo akuti maulendo amene amayenda a Dr. Lazarus Chakwera ndi aphindu kopsa komanso akuti akusiyana ndi ndi apita mthalika amene amangogona ku State House osayendayendako. Anyway, nkhanizi I think ojaja ndino oweruza ndino chifukwa nthawi imeneyo munalipo komanso panonso muliponso muone kuti kodi anthu amene wawa izi ndizoona kapena akunama. Tsogoleri la dziko lino kupita ku Tanzania pakhanawo pa msonkhano wakulu kwambiri afotokoza mpeka sambo kuti kumene kuti a president atibwetsera 300 million from World Bank ndi muti African Development Bank kuti atakuditsidwa ndizo mapangazi. Here's 300 million ipite kumalawi nkhani yake amagetsi. Tingati sizinadabwitse kwambiri tikuti aja amene amati a president kamachoka amayankhula kuti zi kanthu kena kamene ine ngonjezere pa zimene wanena Kevin ndikakuti zonse zikuchitikazi akamba za utsogoleri zonse zikuchitikazi zikuchitika chifukwa cha foreign policy. Relationship ya dziko dziko likakhala dziko silimakhala lokha sili pa island tili maiko anzathu ndipo tifosauka timafuna ithandizo la maiko anzathu olemera amene amatopereka ithandizo mabungwe ngati World Bank, IMF, African Development Bank ndi ena ambiri mabungwe amene dziko lidakoza kuti athandize chitukuko. Kuti tipeze nawo zinthu kumeneko timafunika vibrant foreign policy. Ukhala bwino ndi wanthu. Number 1, ukhala bwino ndi wanthu. Komanso ukakhala bwino anthu umakakumana nawo. Chifukwa munthu umuimbire phone, munthu ungolemba kalata, munthu ungotuma munthu wina olokutumiza message. Utumiza message zosiyana kupita wekha. Tsogoleri ukomanda nzako amene ufuna kupasa chithandizo ukakhala kuti wapita wekha amachita manyazi. MPC for example timatenga ndalama kuboma nikhozo mango lembalale ne office umasaina matumiza kulongo office akapereke ku treasury treasury yango ine ngo iponya uko MPC afuna kugula kamera afuna kugula chani tango yeka ndiko university pangeza yawo koma nikapita ngokoma nawo anduna ngokoma nawo a secretary of treasury a professor Bechan Chereni ngokoma nawo a budget director my Loisi timatiya Chirisungwe akachita manyazi ngaro ndobwera DG ku Blantyre 40 alibe kamera anipatsa Ndikuli vuto kumene. ndikuli vuto ndikakambodwa ndaulo kwada basi akulakuza ndivuta chimodzi was a president zoma ti president mujamachitira muthalika apita muthalika umakhalira ogona ku State House osamaendera anzawo Ali ndi zaka 75. tameja ali zaka 75 osamaendera anzawo umangopita ulendo umodzi pachaka ku UN ku US fama funa apite ku US akaendera anzawo ayi sizimakhabi msebenzisi chayi ulendo uwo tinda president amene amayenda ndipo zimene muona musonenga kuti zangobwera I'm happy kuti mubangamira sizangobwera zimene musangolola energy atipasa 300 million no zabwera because tini president amene amayenda amene amadziwana amene one of the speakers kumene kuja ku Tanzania maona Professor Desina president wa World Bank mena president anapita kuunga kwa America anakoma neso president America mpachizawo anapanga conference ya investors conference a president kwa America amina janabwera usapanga he was the guest of honor usapanga address investors conference. I'm not surprised kuti zikuchitika za magetsi alikonko akupanda president ndikunena kuti tini president amene sango singotsekera ku State House ngati uli kapena ni galu kapena chani basi tsekerani musamayende. No, we have a vibrant president enawa samayenda. That's why some of these things is machitika conference mene akana kumiza konduna olomena deputy minister olomena soma PS pilane kaoneni sama tendera ku silver forex ata kuenda enda kumakanga forex kuba pindura kenchani. It's an investment. If we are saying our president kwa ndege pilane Tanzania mukatenge 300 million dollars then onunga kaya whatever money we spend on him when you look at the return Since the bank justifies when I mean, the little money that we have spent, who president akagoni hotel, agree what and get what Tadiza, do it at Tabakarikaf.
That's the issue. Yes. Ngani ndiyakuti we have a vibrant president. We have a president that is in tune with what is happening today. So, and I'm telling you, it's not an regular issue. Just a funika. It's not a question of maramulo. It's a question of suitability. And Mugabanga interview, Afuna DG or MBC. I'm a blind, I'm interviews. It's not even to take, do DG. They said George is the one that is suitable. And now, although they qualified and they are Malawians, they didn't take them. It's the same thing with Sango president. Yes, Professor Mutharika qualifies to run for the president. But is he the right person? Is he fit? Is he going to give us the benefits that we want from a president? The answer is no. Those that want him, Amala will not be used. You see what he's doing. Let's not sidetrack. Let's not change things. Most of the year, mavuto alipo ku Malawi, just like any other country in the world. Mavuto alipo, chuma, fuel, chani, fertilizer, chani, energy. But despite all this mavuto, we have a president who doesn't bury his head in the sand like an ostrich. No. Sali ngati watienda kunyanja basi umafuna mutu mucha. No, he confronts the problems and he gives solutions. Yes. Kevin has explained clearly the solutions that he's giving. OAIP si kukwana iwe wanifi watamanga ndiye in the whole country udakula wenda bachi ubezora ali kukalonga ali kunchichi ali kuti sa uroba. He's trying to save the people because the president has seen the gap. Auna gap by gap yapa AIP si kukwana iyayi akaona kuti AI fereza sa kukwana mwayuwo pano vula ikugobino fereza wambiri pasi chakachino sukharanjala ukamayenda ivili pakati pano ngati blanta umaona mmera wokoma kwina ngati kwathu kasungu chimanga chakale chamanga chabwino. So we going to have food. This problem imeta umano chakachino ya chakulya chaino sikhalako because aikama interventions. Fraser say muona uja ma drugs anifika chani AIP akolowa pasi pantaka anthu akutira pasi pantaka kuti tikhale chauye chokwana. This is the kind of president that we want, not the one that just says anthu ali mavuto anthu amangona malani ndovuta amatandaula zisose amangolira basi ngwe timavara mati tukwana ma president stupid makanga ni ngati mijeni mbalame mangoti ngwe. The president has never done that. He has never said amalawi ndikutsikati kwam amadandaula unoza the whole day. A president sabwera ulo mungoninena ngwe chipita ngati mukuti musoma mafuta pirani paseuro ngati kamotoseka kugunda sale na zimenezo amatilemekeza amadziwa kuti ine ntchito yanga niyovera zimene zikupeza ma solutions awa amatinyoza tikapeza mafuta wa mdia kale so mafuta wa benda these problems that we have experienced today are the same problems that we have experienced over 20 years 30 years 26 years we have been experiencing the same problems. Mafuta kachakudya kachani, they have been there. When Malawi was complaining amatinyoza amatichwana amatibanga challenge fuel anthu akumuteni mafuta anthu angani ife kumusifuna mafuta nanga zigayi nanga transport tienda bwanji upita ukagulitsa mbewu zathu ngati ulibe mafuta amanyoza. Today the president sakunyoza munthu chifukwa walira mafuta akungona kuti ulazanga tipange bwanji otsere government to government otsere cholinga choti mavuto athe amalawi tufuna president wotani winaso and amene akutchulikawa kaya kuti amthalikawo takamba pakali ni bad news azikangogona zinthu ngati sitizazionaso kuti kupita ku conference nokapesa zitamaza sitizaziona because he will not go there. He will feel tired. You say nipite so ku Tanzania ndegeso nipite so ku Europe ndegeso 10 hours yebola nizigona. We are losing things. Is that what we want? Sikufuna zile akaena ngara kabambe ni mabodza okaoka moto wa mapesi iwacha cholinga choti at all cost akhala mtsogoleri mwina zinkhani zawo zinamachita ku reserve bank iwaka zabwera zango zika uko zinkhani zinamachita ku reserve bank wali iwala governor cholinga chimenecho. Otherwise alibe he doesn't believe in anything. He has no ideology. He can, as long as he would be a president, he can jump
and say, oh, waswa president kwa 40. Nipita ndini. Oh, ku UDM, wajira UDM, nipita kontini. Don't need such type of a person. And he's a liar. He's a performer. He's not a performer. He didn't perform good Reserve Bank. He was busy cooking up figures. He was busy with, in fact, on the day of Chisango 2020, a lot of money was transferred. He's answering for those things. Let him go and answer for those things before we can give him anything. Not if you are no, he has to answer for those things. Otherwise, it's a waste of time. Why am I saying this? I'm saying this to conclude. We have a president who is vibrant, who is energetic, who is confronting the problems. On 16th September, why should we change? And replace him with an old man that is just going to sleep. And let and move on to zvinzi kuchitika mumakoti muzikumavheka ziri mumakoti because zikanapirira koma zikumavheka ziri mumakoti. Now you say, are these the people that have surrounded the APA? And these are the people that you want to take into part into government? Seriously speaking. Mr. Kasagula aseka because when we were listening to the things that are happening, Zikamano court, you're saying, what? So these are people that APM will trust. They're surrounding him, they're taking him here, they're watching. Are we surprised that they were using TPIN? Yeah, right. To do whatever that. Now, this time it will even be worse. Because it's grown order. This time it will even be worse. Worse things are going to happen. I don't think Malawians will go back to such type of thing. Such carelessness with our resources. We shouldn't. We want to see a bomb. Mr. Kasagula, Avula. Timati is just a minute. The quality of people that are surrounding ABM. That's what I'm questioning. Like, share, Malawian cameras, right.